Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau jeyim ban yawng a ntsa tutnawng e agrin nga u ga law. Dai hpawt kalang bai ngai hte rau sha mungga hte n-gun jawm la na matu, ga hpan lahkawng ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkristan kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta ga nsen hpan lahkawng gaw galoi mung rau run rai nga ai. Rai yang, ndai hta dai ni anhte madat ra na nsen gaw gara kaning nga ai nsen ta? Dai ni anhte n mai madat ai nsen gaw gara hku kaning nga ai nsen rai ta? Mungga hta anhte rau sha n-gun jawm la ga, jawm gaw gap ga ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai. Chyum mungga Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 30 kaji 5 hta, Karai Wa a ga yawng mayawng san seng nga ai, shi gaw shi hta shingbyi ai ni a n-gang rai nga ai. Asak hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang matut nna shaman let, jahpaw jahprang ya nga u ga. Rai yang e, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai hta anhte yu shaloi, Karai Wa a ga ngu ai anhte mu lu ai. Dai gaw mi sa na ga hpan lahkawng, ga nsen hpan lahkawng ngu shaloi, dai ni langai mi gaw Karai Kasang a ga nsen re, langai mi jaw gaw mungkan a ga nsen re. Rai yang, dai ni anhte ndai lahkawng hta anhte lata la mai dik ai gaw, Karai Kasang a ga nsen hpe anhte lata la na matu re, anhte madat mara na matu re. Dai ni rai timung, shinggyim masha law law, Hkristan ni law law wa gaw, Karai Kasang a ga hta mungkan a nsen, mungkan a ga hpe grau nna anhte madat ai. Karai Kasang myit ra ai lam hta, dai ni anhte myit ra ai lam ngu ai, mungkan a nsen, mungkan a myit ra ai lam hpe anhte grau nna hkan ai. Rai ngut, ndai mungga hta anhte hpe tsun da sai, shi gaw shi hta shingbyi ai ni a n-gang rai nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe makawp maga ya ai, anhte hpe bau sin ai, anhte a n-gang rai nga ai. Rai timung, dai ni dai lam mahkra hpe hkam la lu na matu gaw, dai Madu hta shingbyi ai ni chyu sha hkam la lu na re. Dai Madu hta shingbyi ai ni, dai Madu a ga hta hkan nang hkan sa asak hkrung ai ni gaw, dai ni dai Madu a makawp maga ai chyeju hpe anhte matut maloi anhte hkam la lu na re, ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, dai ni anhte langai hprai madat ra na ga, anhte langai hprai na lasha ra na ga gaw, Karai Wa a ga ngu ai, dai Madu a nsen hpe anhte madat na matu re. Hpa majaw madat ra ai ta nga jang e, dai ni dai Madu a ga yawng mayawng gaw san seng nga ai. Dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, Myen ga malai gaw ning nga tsun ai, tanga na ni tanga nga tsun ai re. Dai majaw ni anhte langai hprai mung, dai Karai Kasang a san seng ai ga nsen, Karai Kasang anhte hpe shadum sharin ai, anhte hpe jahpaw ya ai nsen, ga ni hpe anhte madat mara ai asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang kaw na makawp maga ai chyeju hta n-ga, dai Karai a myit ra ai lam hta anhte ni hkawm sa chye wa na re. Dai ni hpa majaw Karai Kasang a ga anhte madat gring ai ta nga jang e, Karai Kasang a ga gaw anhte a asak hkrun lam hta san seng shangun ai lam ni re. Dai Karai Kasang a ga yawng mayawng mung san seng nga ai. Dai majaw dai ni dai Karai Kasang a ga hpe madat mara ai anhte langai hprai hta mung, dai Madu a san seng ai lam anhte kaw hkam la hkam sha lu na matu re. Rai timung, dai ni, dai Madu a nsen, dai Madu a ga hpe n madat ai sha, tinang myit ra ai hku na sha asak hkrung taw ai ni a asak hkrun lam mahkra Karai Kasang a man hta matsat shabat rai nga ai. Hpa majaw dai ni mungkan lam gaw san seng ai lam hpa n nga ai. San seng ai chyoi pra ai gaw Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a ga, Karai Kasang myit ra ai lam sha san seng ai lam re. Dai majaw, dai ni mungga hta anhte hpe tsun da sai, shi gaw shi hta shingbyi ai ni a n-gang rai nga ai. Shi hta n shingbyi yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang makawp maga ya na n re. Dai majaw Karai Kasang hta anhte langai hpai shingbyi let, dai Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, asak hkrung hkawm sa na hpe Karai Kasang grai na ra sharawng nga ai re. Dai majaw dai ni anhte langai hpe mungga hkam la nga yawng hkra de, dai ni mungkan a nsen gaw hpan lahkawng nga ai. Karai Kasang a nsen hpe madat na i, dai ni mungkan a nsen hpe madat na i? Karai Kasang kaw na sa ai nsen gaw san seng ai, yawng a asak hkrun lam hpe chyoi pra wa shangun lu ai ga nsen re. Rai timung, dai ni mungkan hta na ga nsen gaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hpe jahten sharun, matsat shabat, awu asin rai shangun yu ai ga nsen sha re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra gaw lata nna chye madat la ga. Dai ni Karai Kasang kaw na sa ai ga gaw, galoi mung matsat shabat, awu asin n lawm ai, n kaja ai langai mung n lawm ai. Karai Kasang kaw na sa ai ga yawng mayawng gaw san seng ai, kaja ai, anhte langai hpra a matu akyu byin ai ga ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrung hkawm sa lam, shani shagu ahkying aten shagu hta, dai Madu a ga hpe anhte madat mara nna, dai Madu a myit ra ai ngu ai, san seng ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa ga, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ga re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra gaw, shani shagu ahkying aten shagu hta, dai Madu a ga hpe anhte madat mara ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe ga sadi jaw da ai. Dai ni, shi gaw shi hta shingbyi ai ni a n-gang rai nga ai, nga hte maren, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe, dai Madu gaw dai mungga hta anhte hpe makawp maga bau sin ya ai chyeju hpe anhte hkam la lu na re. Rai timung, ahkyak ai gaw, anhte langai hpra dai Madu a ga hpe madat mara asak hkrung na matu gaw grai ahkyak ai. Dai Madu a ga gaw san seng ai, dai san seng ai lam nang hta nga wa yang, na na asak hkrun lam mung dai Madu a mungga hta san seng wa na re. Dai Madu a mungga hta dai ni anhte na asak hkrun lam langai hpra grin taw nga jang, dai ni anhte langai hpra mung dai san seng ai ngu ai lam hta anhte ni grin ngang lu na chyeju hpe anhte matut na hkam la lu na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hpe Karai Wa a myit ra ai lam rai nga ai, dai Madu a ga nsen hpe madat nna, dai ni anhte hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte anhte asak hkrung hkawm sa ga, ngu na mungga hte n daram mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte a ntsa, dai Karai Kasang kaw na hkum tsup pawt lawm ai bai n kahtap nawng ra ai chyeju akyu ara mahkra hte gaw, yawng hkra hte a ntsa na tutnawng e hkam la, hkam sha nga lu u ga law. Yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang grau nna shaman ya u ga.